Situ panjat Boni, ha? Ya nih panjat doh. Kali manjat bareng saya. Lagi enak main sendiri Boni teman-teman ya. Main enak sendiri. Hup, lompat tuh batang tuh, pohon kayu tuh, lompat. Ngayun-ngayun Boni di situ, ha. Wis. Hmm. Hmm. Hup.
Udah sangat mahir Boni sekarang teman-teman, manjat. Kalau saya ngomong itu dia Boni ini langsung di saat Boni main bergantungan, di saat saya ngomong itu dia langsung ngejar saya teman-teman. Duh, sakit Boni ya. Mana lagi ya nak ngomong loh, gantungan bermain lagi lah.